Di sing nawang ya, bukan né Galungan to, Kak. Wéh, bukan né Galungan to, bukan né Galungan to. Wéh, pang kuda, tumbén jani to, makita cang upah barong bangkung. Wah, kok ngalaman. Upah barong bangkung, anggon banyak, apa adané menetralisir apa di rumah, misi bani mencelep barong. Barong bangkung sih bani mencelep. Bani mencelep, kok. Barong bangkal di dulu. Juga mencelep kaki hamas, Mas. Puas, puas. Demen saja to. Ajan, wéh. Bilang cang ngejang apa-apa, ya, nenek sing bani mencelep barong bangkung, ah. Oh, barong bangkung susu di dalam, padahal saya kayun, ya. Aku dalam istri kerawan. Apa, Bu, kerawan? Tadi ya? Hah? Tadi ya? Sing bani nepuk cang. Ajan, wéh, apa kan ada nendok mila, padahal mila pada cang ngobrol gini. Ini pulau sih, nanya ada kerawan to. Ada orang kerawan di pulau. Wah, ya, main dulu, dulu, dulu. Wah, ini kerawan, kata. Wah, tenang, sih, kerawan bangkung. Yo, gedé, pinter. Ya udah, ya luar. Ini, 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 ini. Li, totonin gua mau kelus sing ngajak, Cak. Li, li. Lah. Cang, gedeg ya, belum mau nenen sebenarnya, no. Ya, utang, ini gedeg di rumah, ini, Cuk. Aja. Ya, ini gedeg, gedeg. Tapi ini yang putihnya. Cang sing sadar. Wah, ini kerauhan. Anu orang aja li yang cang pulas, cang sing sadar. Ini lah masalah totonan di tendeman, jadi kayak cang sensitif, ya, aku kan demen nenek. Cang mewah, cang nyanyi nenek, no, angka, yang cang keras, nih, dah, nenek, yang sing udah ulian ngigal dini, nenek, aku sing cang demen nenek. Ini bertahan-tahan, cang ingat-ingat, cang mau dokter nenek, no. Amah, amah, amah. Ini nawang, oh. Bukan cang paling pernah ada pertama, dia cang pengen ngidam. Ngane jani paling cang paling keras ngidam, nganti dokter paling ngeliang cang obat, to. Iya, cang orang ada dokter, Dok. Di kene tiang nih, dumun nak tukang ngidam. Mangkin kok ngidam mula keto, Bu, nak karakter beda-beda pembawaan. Betul, betul. Menapi idam-idam Bu kene, Dok, yang biasanya nak beling ke tempat, Dok, paok jak kurenane. Benar. Yen tiang sebilang paok, dia kita ngutang. Oh. Nyai salah, Nyai ngidam. Hah? Agak mutah, Nyai. Maka cekanya saya pulang ulian ngidam dini, nenek dija, cak nenek ban gula-gula, cak pacar, nenek. Itu kayaknya solusi dokter itu. Dokter tuh kene, Bu, kene carane, Bu, ibu nih hamil sih tadi minum obat. Benar, benar. Jadi kene tiang mang solusi nggih. Yen menurut ibu tiang bagus napi ten gitu ya. Bagus, gitu. Ken bagus tiang ken kurang, Bu, oh, gitu ya. Mau Pak Dokter, gitu. Nah, jadi kene nah carane nah, pang ibu sing mual-mual, oh, setiap hari ke dokter ngene, gitu. Oh. Tiang kok deloken ngene. Tawang kilo cetik nah nih. Tapi nyak to, setiap yang ke dokter, dokter nyak deh nih, Dok, ah. Nyak, sing mual, sing asal berdekat rumah, makanya udah petang-petang udah ya dokter. Bangsa udah selip-selip, selip-selip, ya, kok, ya, petang-petang, petang-petang. Soalnya solusinya banyak, bensin lawannya. Iya. Dia bawa karena cincin ini kan, masalah bensin. Hah? Itu 18-nya. Dia kan beda, no, makanya di dalam bersyukur, nak nawang lihat, kok, pecah kuangan, betul, nulis, tak, itu cara gitu, gitu. Ya, Nyai, mula sing ngado kuangan, Nyai. Bahkan Nyai itu lebihan. Lebihan apa? Lebihan betok. Gitu, enak, itu menggending malu nih. Sangro itu dah. Sangro. Pak Man, pecinta menggending. Yen lihat tuh cenik-cenik tuh, tuh. Oh, Bapak Rai apa? Oh, nyanto angkat nak dini ya. Oh, nah, ini barangnya orang jangan. Keke main, main di apa, Nyai? Dide, harus suwun nyanyi, pidan kan dide, jadi dide main. Dide apa? Dengan. Oh. Jadi tinggi-tinggi sih, ndak sih? Di G, G, G. Apa tuh? Kawan, nah, sih. Dasarnya kurang jiwa. Ada. C, C, Bang, C. Apa tuh? Cium. Cium. Nak marah lembut dia. Demen, Cang. Hah? Demen, Cang. Iya, iya. Ya. Saya enak, kecil, saya pendek, saya. Iya. Apa pokoknya? Aduh. Kurangin lah angin tiap hari. Oke. Kok gitu dia. Eh, paling nawang nah, cara milu cang Indonesian Idol, pidan nawang lolos kok cang, Li. Lolos, Li. Iya, di Bali jak siu né milu mara cang teka bé 500 mulih. Oh. Mulih takut. Wow. Cang nomor 999 mana nawang, Li. Tang ngajan cang dokter man tuh, Kak. Pas dokter mémén cang milu mati buung dia mabanten jumah tuh, Kak. Oh, iya. Sanggah konyang apa? Iya. Sanggah apa? Sanggah cang jumah wé Betara konyang iring ke mau pang mangin. Wadah tas Betarane. Tujuh nih, Kak. Cang maca nah jam 12 cang malam. Malam, malam. Jam 12 malam, wé dewan juri bekiap mara cang pesu mau poi depan nanti dewan juri nu. Iya, iya, iya. Nengeng matane konyang mau payas kéné cang. Wéh, yang cang orang mengenai takona, peserta nomor berapa? 999. Mau nyanyi apa? Siapa namanya? Kita Pucita. Begitu macam pun, eh. Lembut cara kali. Wéh, mau gending cang itu ya, mau gending mau nyanyi lagu apa? Soleh, gitu cang. Soleh. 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 Lagu Bali. Jenengnya sebuah Soleh. Lagu Soleh ada ulik, tenang, Wan. Tapi sing lengkap nawang, Li. Bedik-bedik ya, udah magending nawang, Li. Tes vokal, kan, tes vokal, kan, nawang, Li. Kéné cang magending posisi cang nawang, kéné silang batis nawang. Cara kalau kéné cang silang. Oh, yang nak busul, kan? Ih, ada kekayaan, Wang. Apa nawang, Li, waktu dari TV, nak di TV, kan, udah nawang, Li. Mémén cang di sisi, cang di tengah, mémén cang di sisi, kamu balik, ya, berdoa, nah, si cang, itu kan, Li, ya. Nah, di sini nawang, kéné gaya cang, di mana cang magending nawang, Li. Penyanyi apik, apik penyanyi. Iya, dia, suwun surena sari jani. Iya, kita beli. Yén biasane ada beli dini, nanging sing kaya tiang-tiang. Nanging tiang sing lakar nyesale. Langsung nyamleh, ngene nyamleh di mukanya. Nyamleh, begitu berjalan kamu kene. Sing ada kéto, ya mara cang nengeng, ya mara buka mata, ilang dewan juri. Ilang. Ilang konyang. Makanya ya, Nyai, magending itu dong idem nih bahaya. Ada nyedak. Begitu bangun juri ya. Mémén cang nasi coba itu di sisi leton misi ngapa salah cucuk paling. Lu mémén ngeleak aja deh. Cang ilang mémén cang, oh. Mémén cang ilang bacot lagi nu nawang. Oh, berarti moksa, mémén cang. Moksa. Wah, jangan pinter. Wéh, ada surat, koné nak. Ilang koné dewan juri itu, ada surat di meja kéné, bo, yén cuma cang lulus cang ni. Apa itu? Selamat Anda masuk ke Indonesian Idol. Go to Jakarta, gitu. Sing idang kan ngomong? Jadi sing? Sing idang sibuk ujian. Mémé berangkat, mémé. Mémé berangkat ke pesawat, mémé. Makanya méménya berangkat di pesawat kan melanting. Melanting. Mémé berangkat, mémé, mémé berangkat, ai. Bapak-bapak ini minum. Ai, mémé kan minum. Mémé kan? Mémé jak beli ngajahin. Oh. Mémé cang borin cang, borin cang pak mapayas ya, mémé cang bocah luwung, mau merok, bocah luwung, mau mestoke, bocah luwung, meri bonding, bok ne kowe, jangan kat itu gagal. Purwakaning tuh nih. Ada no dalan di pura. Eh, kan ada mau payas saya gagal, dan padahal tuh mirip kejak cang maksud kene wong. Oke. Wong cang, kene aku jadi hidup cang kali. Nah. Oh, sekadang aja yo, lo cang terus lanting. Terus sing orang jelek kurang, ini harus berprinsip berpandang ke depan, ngajak kurenan. Weh, cara selalu berpandangan ke depan, jak kurenan cang, pakak nawang, dokter, cara sing sombong, nah, biar cang sing dadi kurenan dokter. Benar. Ya, cang cara kene, biar cang dadi ngubuh kuluk peting, sih gitu ya. Ini orang ini kuluk. Hah? Ci orang gulung lo. Ayo. Nih, kemumul, kemumul. Udah. Kremasi dah. Udah. Ayo, tekan, tekan. Yén pidan cang sing ketemu ngajak ya, bocor di kurenan dokter. Oh, gitu? Oh, iya, cang ngalih-ngalih nak rata-rata dokter, mesin angkat. Eh, mereka. Ini ngalih. Dokter. Kudang botol yang manis tuh. Engkén. Ayo kalis suud. Yé, ngalih-ngalih cang dokter anak. Gitu, memang suudin cang masih dokter anak tuh. Terus ngurusin anak ya, Mak? Mula sampai nggak tahu urus sosok. Suud panasné begitu man cang lah dokter, dokter kandungan, cang man lah ngalih doang. Oh. Kalau suud cang nasné, sakit hati cang perasaan. Tadi ya. Dokter kandungan coba. Nyai nyudin nyai apa dokter? Hah? Nah, nyudin wali dokter kandungan, dokter nawe. Coba nak dipikir dokter kandungan, yén tuh ajak cang kurenan, tapi sakit tuh nah cang li. Tadi gitu. Tapi sakit. Ih, dokter kandungan kuda ya nawa kepo. Wah, ini mau periksa tuh ada satu tuh coba nak pikir langsung. Oh. Weh, man, mau dokter tunangan cak dokter saraf, renang. Oh. Kuat, Kang. Tadi kuat, Kang. Aduh, berperhatian jelek, mesin ngali. Tiap hari udah nggak mau obat. Bagus, Kang, ya, sekarang nyai. Aduh, wah, nanti cang masih cang itu cara gitu, begitu terakhir mana ya? Terakhir. Dokter hewan aja cang. Weh. Suud masih tuh. Hah? Suud. Suud, cang. Asal ngomong dokter hewan gedeg pasang. Udah, sih, gedeg. Hah? Udah, sih, gedeg. Mancang gelang keras, cekek atas cekak ke dokter Hendrawan. Bener. Mereka ke dokter hewan terbang. Ah, iya. Sing tega, cang min, cang sah nganggo kacamata, ya jadi panas. Di sini awak ya panas 90 derajat. Lagi mati. Ngawang 90 derajat. 90 anggon goreng taluh lebak ya, nah. Weh, kalau aku juga ada itu jadi ke dokter. Jangan berpikir, yéné sampai bencang ini. Oh, yéné kanti mati di hitungané. Aduh. Nah, ben mau mukul ngelinggihin bak bis. Aduh. Yén ia ajak ke dokter, paling banter mah yang 100 kali. Oh, ajak kan langsung ke dokter. Jret. Tek. Dengan kecepatan motor 180. Kepuh, Nyai. Iya. 180 motor kan Yamaha 75. Kita kali bisa nih. Weh, punya motor. Wah. Tapi berjalannya ada yang dagang bakso nyalip. Oh, iya. Eh, cepat. Oh, dagang bakso, dagang dipan nyalip. Dia suka nggak, deh? Yang ini menggandeng, ada yang ngadep. Weh, coba kan ada cang, weh, cepat motor cang, weh, sret, parkir. Parkir, parkir, parkir. Eh, jenang nyai parkir. Iya. Ulung tuh, Mas. Parkir, parkir tuh, kene, jangan tuh parkir, kene. Gimana, Pak, nyerenteng tuh jalan? Apa, Pak, nyerenteng? Mula jurang tuh. Cang, Pak, agak nyerenteng. Parkir, sret, parkir. Cang, tang saya langsung sekali dokter, sret. Ih, buku cita gitu ya, Pak. Dokter, Pak. Nyam dokter ngajak cang. Nyai, dia mau makan, nyai, bonor, makenyam, makenyam. Nah, mula giginé jongos. Ai. Ngomongin aja. Ai, sekali, sekali. Weh, makanya buku cita kok tumben ke sini gitu. Iya, Pak Dokter, gitu. Saya mau cari dokter niki. Iya, mana hewannya yang sakit gitu ya. Cari, cari, ini dokter hewan, cari dokter Hendrawan. Deh, daripada coba kadang mencelak, mengelak, dia jangan. Ya Allah. Oh, ya Allah, nih. Ya Allah, nih, bakal dong beli di jongkong ini, kata. Biasa kalau yang nongkrong kan sing bisa. Iya, iya. Terpaksa, Bu, kain. Kai, kai, kai. Eh, tapi nyak lo cocok obatnya tuh. Cocok. Nyak, ya ngarep minum ke wai terus turun panasnya. Turun panasnya. Turun, ini hilang panas, naik panas. Turun. Gene man gelap kan, ajak ke dokter umum, alian obat nulen dokter sing cocok. Oh, sing? Kan nyimpan dokter sirup dokter. Sirup apa tuh? Tuh. Sirup tuh, kulung abu pajang tuh. Oh, iya, Pak, akhirnya segar, bener, kan ada nak mencocok. Oh, bener, bener, cocok. Nawang, dia tersinggung, ya, cang, kan sebenarnya, pertama, apa sih cang walek di sini, ya? Benar, benar. Tapi di dalam lubuk hati cang paling dalam tuh cang nak sayang, nah, ya. Sih, kan salah tampil. Bang, bang, cang ngawalek di, ngawalek itu bukan berarti tidak cinta. Ngawalek itu kan menumbuhkan benih-benih cinta yang baru gitu loh, yang baru-baru. Makin dalam. Nah, coba buktian nyai, tresna nyai ajak ulang. Ye, cara laguné, tetap cinta. Disayangin tiang, beli mati tiang hidup. Tresna apa beli mati yang hidup? Ih, dadi bareng-bareng, harus satu-satu, nah, nggih, malu anak liya bocah gitu. Wah, ya, malu. Eh, malu. Di antara raga, kita di bareng-bareng, ya, nanti bareng-bareng mati, jangan ada nak menjenuk, ya, nampak dan ada nak apa kopi, gula, apa, asam. Kita nak ke depan tuh, jangan di misalnya, di malu kan, Pak, ada nak ngolengin, mau, aduh, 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 aduh. Ya, ada nak metakon, terus nak kengkeng, puji tangan, betul, kengkeng, kengkeng. Wah, Nyai, paling Nyai ngeling 2 jam, Nyai, sisané memitra, Nyai. Eh, memitra, ada lengah ini. Itu memitra ada. Duh, nak kalah saing, saing. Lawan, yo, kan cing ajak timpal, yo, udah lawan. Eh, bang lawan, eh, inan bojogé. Gitu. Rai. Maksudnya, kan, yén tadi, Rai Peni. Rai Peni. Waduh, jadi Rai Peni, Rai ngerayu cang, lelor cang, nih. Iya. Yén Rai, itu apa lo, nih? Nah, ini ada, nih, mau mulai senap-senap, ke sana, nih, Bu. Oh, oh, nah. Ayo nih, duet ya, Rai Peni. Ayo nih, rayu ya, Rai. Nyai, gajih, Nyai. Kebangkan, pedang. Sik, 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 tiba-tiba ada magnet, ada magnet, ada magnet. Magnet, magnet, ilut, tasnya. Weh, Bang, ya, Pak, Pak, panak si Pak dua kening, kening. Oh, iya. Apa? Boleh, boleh, boleh. Itu sih, Li. Eh, tapi kan raga tuh ikut nak berbahagia pada malam hari ini, nawang Li, dari Rika tuh STI Bali sih, gitu, nanti. Oh. Ya, cuma.